Kardom, pini itum arsiktik pen isi Karbi Anglong along kepachini pu isi Facebook achatai along ke ba. Lasi labangso a-talk show abang ke itum hala technician asap o, asik sakro chet masi kaprek a-page pensi vanglo. Lasi tinong pini non anerlo isi alamthe kepachini ponji aphansi pini labangso ahongjai along si papon do. Lake ilitum kachinghon APHLC President akehai Sar J I Kathar, alangli ISTR labangso a-talk show along aphan chenam ponlo. Kardom. Lapen adun chu dothulang ilitum Diphu mate Lumbajong CC committee a-president akehai David Kathar aphan neli chenam ponlo. Laso adun chu dolang nelitum Central Committee APHLC Assistant Organizing Secretary akehai Arbinus Ronghang aphan neli chenam ponlo labangso talk show along. Lasi kechengsi a-topic abang ke lahenlo, kedamtang social media along rong asar atum aphan BJP atum kether je nangtum aphan chairman a-post, non TVDC chairman a-post pen nangthan-etji, nanglitum aphan nangsorlapji pusi BJP leaders atum kether non. Te pini rong asar aphan kepather longlok ke labang ke itum customary law kangduklo abangsi non abang ke pangham. Si labangso alam aputhak rat along klardak pen kepathanji aphan itum asar alangliphansi neli rat along klardak alam pathanji aphansi neli alangliphan por pilo sir. Kardom, kethanji ke neli det kalilo, la nelitum bangphli dak ingni phrong atum an kethanpo, muthe neliphansi nangpecheng toilo. Traditional pulo tangte aphrang pen kevangbom. Aphrang pen pulote ningkan suri suri hini aphrang pen kevangbom. Itum kosonsi Karbi atum rong kangsai ma, rong kekim ma, choboche ma, labangso alam, lake ningkan non het alam kali, traditional pulo tangte. Anke non hala kipu ke Traditional Village Council pu la kipu ke, committee pu, council pu ta kali arakong. Committee pu. Hala committee abang baru alamthe o-e, seta hala traditional pu abangsi alamthe. Traditional pulo tangte Karbi Recho atum aphanta arjudamtha. Haladak kedo Ronghang Rongbong, Lindokpo bang, Lindokpo ba alang akaprek angdeng pen keklemdun latum kadokave bang 54 bak do, bang 54, bang 57 bak do. Alanglitum aphanta arjudamtha. Habe pinpo atum aphan rong asar, mophong asar atum aphanta arjudamtha, alanglitum kopilo kepuji. Neli kepulo, nelitum APHLC pen kepubomlo. Traditional pulo tangte Karbi atum a-Traditional Village Council ke lake Servan kep helo. Lapen jongsi Servan kep kali pulo tangte akaprek nonsi traditional pu pudun chot ke lake lam jongjong lo. Traditional pulote aphrang ni do eri, ilitum rong kangsai atum bangpho vet ma. Aphrang pen. Lalo non ipudam nangpo. Bangpho kali ke di. Bangpho kali, hadak bang 12 do abinong ke. Muthe hala Servan kep pu ke lake amen si cheplangdet. Panchayat pu atum le bangpho aphrang ateng ke. Halatum a-Traditional Village Council lo hala abang ke. Village Committee latum ke council pupe a-committee pu. Itum council pu pu ikok ke, ilitum ke Sixth Schedule pinak ke. Sixth Schedule lapen ke ilitum aphrang penta emethang arecho do. Lapen ilitum kacheja abang Karbi atum tame, Chomang atum tame, Garo atum tame, Mizo atum tame, Naga atum tame, aphrang pen itum rong keja abang, det keja abang do. Dimasa atum ta aphrang kedo. Amat Dimasa atum arecho 1880 54 aningkan thilot pen recho halatum avedetlo, chebat thuthedet. Lapen ajok halatum traditional village committee ta halatum a council ta avedet bomlo. Do. Raji Nai Sokho pu do. Seta non akam papavedetlo. Non akam kapedo thuji aphansi kabor-ilo ladak ta. Karbi atum abang ke hala non BJP atum bangpho village committee keseng lake traditional kali lake. Traditional kali lake panchayat lake. Sixth Schedule panchayat, Sixth Schedule ateng kali. Lake Sixth Schedule ateng kali lapen Karbi atum ateng ta kali lake. Athema Karbi ateng pulo tangte bang 12 do nangji. Komne seta bang 12 do nangji. Bang 10 pulo amen ke, ame bang 10 ke dovek nangpo. Hala risomar, okarjang atum, hala klengsarpo lapen klengdun pen pensi bang 12 do. La apotsi non BJP atum, ilitum arong asar atum aphan kether pu abang ke lake Karbi atum aron ateng pen lote therak meme lapen henopik alam lo lake. Amethang a custom, amethang a tradition aphansi lake ka-attack lo labang ke. Komat atum lone BJP atum pusi pu lake. Alanglitum RSS atum, Bongo Sena atum, alanglitum aphan kether pen ajoksi, alanglitum aphan ta therlo. Athema la BJP atum ta poisa kechothap ta dolo. Kechok ketheng akam ta klemlo. La apot halatum kechok ketheng poisa kecho a record ta government atum along bi-etlo. Anke non Bongo Sena atum, ilitum a minister don Bongo Sena amonit. Anke Bongo Sena amonit pulo tangte itum Karbi Anglong ke Bongo Sena, Bongo Bhumi pinchongdetlo. La apotsi lake kether abang ke la Bongo Sena RSS atum kipu apotsi la non BJP Karbi a BJP atum kether akam klemlo. Ilitum amethang aphansi kachether lake. Rong asar aphan. Rong asar aphan pulote itum amonit lo ke lake. Rong asar ave te si rong itum thik lake. Neli ta inut arong asar lo. Lasi neli jongsi haladak avedet pulote akaprek arong asar bithu nangji rong pulo tangte. Rong asar dovekpo. La apotsi rong asar aphan kether lake, lake amethang aphansi kachether lo lake. Amethang mane Karbi a, amethang aphansi kachether lo lake. Therak meme alam, ingring meme alam lake. Itum hana pamang pulo sir. Traditional pulo mati di. Karbi atum kachingthang ke pekok. Dimasa atum chingthang ke kopi ta kachingthang pini pekok thanglo. Lasi anuttin ta traditional amen dove. Non son bang itum ta bang hari si lo. Itum hari ye, te itum kopilo te pini pekok son lo tu. Pinso atum bang chilo, ala pilo seleng. Choi hong thot. Ha to choi hong thot chi de ji. Halatum a traditional ma de tu. Lasi traditional ke lake amen bang do nanglang no. Traditional pu amen do nanglang. Amen avepin pensi traditional pu irlok pulo tangte lake. Lake itum Sixth Schedule. Traditional kali lake. Kalilo lake. Ale Karbi atum ke kecho kejun ta kaprek. Dimasa atum ta kecho jun kaprek, non isi alam lo, hala keche aso atum non tribal atum ta kecho jun kaprek. Lasi halaso traditional amen do. Seta non abang ke la itum non Karbi Anglong la rong asar atum ke-demand a traditional abang ke amen ave. Ke amen ave pulo tangte kosonsi traditional pulo ke. Lasi jong jong chulo ke di. Kalang lo. Lasi si amen do nangji. Itum amen do nangji pu abang ke amen ke lake ser abang ke. Traditional pulote aphrang pensi amen do nangji, non kali. Non kali. Non la BJP atum abang ke si amen ke-ir pulote lake traditional kalilo lake. Lake BJP council lake. Lake BJP pulote lake Gujarat pensi kecheplang lake. Gujarat pen akarbar lake. Lake RSS atum akarbar. RSS lapen Gujarati atum abostu lake. Si itum lake pang endun un-e, lapen rong asar aphan party along keklembom atum kether abang ke lake chokche. Neli alangtum aphan ni abang ke lahenlo, lapen rong asar atum si bisar nangji ajat ta. Customary law jongsi pangtang pulo tangte rong asar atum si bisar nangji. Kedamtang alam abang neli chethandetpo, pini sar amo pathan na. Kedamtang 2023 aningkan neliphan October 9 ne hem pen nangpondet ke lake rong customary law, rong asar atum aphan karkan lo. Hadak rong asar atum aphan bisar dam nangji. Seta non abangke itum Karbi Anglong ke thekser kachini atumsi customary law karkan. Penang organization atum ke customary law karkan dolo. Rong asar atumsi kabisar nangji Sixth Schedule ateng ke lake itum asar chinilo. Seta non Karbi Anglong nang kaparli lo. Customary law dokok ta, Sixth Schedule ajakong dokok ta chehak jakdesi kaprek ajakong enrong. Tuliram Ronghang si itum Karbi a-tradition ke kapiphuk lo lake. Ahok lo. Mane kelang select kalilo, alangli si CEM lo kadi. Lasi alangli si kapiphuk lo lake. Lapen non arideng kahodai tho abangke lake Krishnendu Pal aphan lo. Ba itum arecho lo non ke. Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao arecho lo non ke Krishnendu Pal. Bongali amonit, lake Bongo Sena amonit. Alangli si ilitum arecho lo. Laso Bongo Sena, Bongo Bhumi arjulong select pik lo pusi pu, arjudak lo pusi pu, ala ajahak atum kipu ke. Arjudak lo ante nanglitum chechakdak lo ma, labang le chematha aphrang. Chechakdak lo ma, chechakdakde lang. Ma, Tripura ke? Ha, Tripura abang chechakdak lo. Lasi halatum aning kethi si kachebohong lo. Kachedan lo. Lapen non Barak Valley ta chechakdak lo. Lasi haladak non Dimasa atum araijyo lo hadak. Dimasa atum avedet lo. Chomang atum hadak araijyo lo. Karbi atum araijyo lo hadak. Non Karbi atum ta kekat lok hadak pen. Chomang atum ta kekat nanglo. Dimasa atum ta kekat nang hadak pen. Dimasa atum arecho, a-capital, ahem anta non piphuk pilap lo. Haladak Silchar langnap iknon. Jongsi chechakdakde lang ante. Ahok alam. Arjulongdak lo pu bodi. Choklo baru arjulongdak lo. Ante arjulongdet akam abang ke ante kopilo. Hala abang na la. Arjulong lo akam abang ke ante. Klemlo ma. Cheplang, cheplang. Akam kacheplang ya nangtum chinilo ma ante. Ha Tripura kosonlo cheplang. Barak Valley kosonlo cheplang. Lapen ke non Karbi Anglong kosonlo nangcheplang. Ang nanglitum chinilo ma laso alam. La karjulongdak atum abang. Lasi neli non abangke atum chu arju chupo. Ilitum Lumbajong president akehai aphan karju abangke lahenlo. Non Karbi Anglong social organization atum itum komane aphan sa nangthor rong pen bisar sepin chelang atum si bisardet. Rong asar do, mekar asar do, recho do, habe pinpo do. Halatum aphan arkan jet si alangtum si bisardet, bisaramdet titi. Penang theklong, penang na case. Seta halaso system jong dambom lo putangte itum customary law ingtang ma ingtangte ma, labangso alam aphuthak si alangliphan neli rat along thini kare pathan iphan si neli apor pilo. Choro lo, labangso aphuthak ke ilitum ningjeje aphrang pen sitame hala keklemvek atum ta chini nangji. Je netum non kopisi keklem ma, lapen aron netum arkan ma arkan ke ma, lapen netum kopi arpu si kedo ma, lapen kopi a-party si kedo ma, mate netum organization si keklem ma. Athema alangtum organization le klemnon, ba kaprek akam le klemnon sitame rong along ke rong asar dolo. Lasi hala rong asar habe pinpo atum dokok aphi, alanglitum isi organization kechari chot pen, alanglitum rong asar aphan arkanpet pen, alanglitum jongjong ajakong asipherang abangke lake customary law along karkan binong lo labangke. Athema alanglitum ta rong arlo si dodun ke. Kalang. Alanglitum jongjong le, alanglitum along kaprek, along le hem chokim nang ta hadak ta rong si chimanji le. Kalang lo. Ante halaso rong chokim along ta hadak ta rong asar doji ke ante. Dovek lo. Ante alang haladak rong asar do, te halaso arong asar aphan ke alangli chokim cholangdunvek, ahem kedodunvek adim ke alangli ta rong akam pine akesung ke bole do sitame rong asar aphan si chiriji. Ante non abangke rirepin pen alanglitum la organization pu amen pensi non abangke kali kalang sitame alanglitum abangke klem aphuthak abangke lake 100% lake customary law along karkan binong lo. Lapen mo pen sar keningje tang alam along. Tre rong asar atum. Non labangso TVDC aputhak apot, mo pen sar ke, kethan klarpik anlo, lapen laso along neli kesap o kejokdun kangtung lahenlo. Rong asar atum, laso Traditional Village Committee. Mo pen sar atum pulo. Traditional pu kibi abangke mesenlo. Sitame akam keklem abangke lake panchayat pensi klemlong. Dei sir? Lasi laso abangke neli rong asar atum aphan kipu kangtung abangke lalo. Nanglitum labangso a chairman longledet pura nanglitum media along kevangji akamsi ave. Laso Traditional Village Council pu ke lake non BJP atumsi pachavoivoi lake. Apotsi laso along ilitum dodunde non. Nanglitum ho kecheng pen traditional kecheng ahut pen aron atang ateng nanglitum rong chari non, nanglitum arong tin nanglitum rong asar dolo, nanglitum methang ajakong chepherang non, nanglitum aphrang ateng pen rong asar dover non. Ladak ilitum BJP ala aron keklem ta aling rong customary law kepaphukji alongle ilitum kechejokdun longle pen press meet kedo pen ining ithidun pu abang ke lake chetherak meme alam. Aklong pen matha pamenei. Ladak isi alam non do he, ilitum dak kepakengdun nangji la. Rong asar atum ahok lo traditional pulo tangte traditional na amen ma irnai la. Amen ir-epin pen abangke traditional pu abangke chokchedetji. Traditional pu amen kali. Amen kali lake. Lake hala Ingraji byakoron mane grammar along ta traditional, tradition pu ke noun lo lake. Noun lo. Traditional pu ke adjective lake. Seta amen abang avedet. Lasi amen avedet, adjective ke amen kalidet. Lasi nelitum APHLC pen abangke amen nang-epidundetpo. Nanglitum jongsi rong asar atum ninghang khei chenghon nangji, customary law pangtang nangji, traditional pangtang nangji, pame nangji pulo tangte akemenei lo ser van kep henlo. La ser van kep pu amen idunkok na Karbi pu angthek hadak lo. Kalang lo. Seta traditional pulo tangte Karbi pu konat lo angthek kedo ke. Pini traditional pen keche-esu atum ta rong asar nangmanunpo. Non a committee along kente komat nangmanun ke. Komat ne BJP atumsi nangmanun, rong asar atum manun long ma. Lake customary law kalisi lake panchayati raj system si vanbomlo no. Lasi ilitum abangke dengdun nangne, lasi rong asar atum aphan choningrilo, nangtum prapjin pen Karbi atum a traditional amen abang irnoi, irtang na dolo, nangtum rong asar aphan nangthan nangparidunpiklo, ilitum pen nangchoningridunlo kejutsi abangke, la ser van kep le nangtum amen irnoi. Traditional pu abangke lake, kopi a traditional lo pu itum charjuju. Kopi a traditional lo ka, pini ke paklangji pulo tangte folk dance puji ke. Kali ma sir? Kalang, kalang. Lun barim puji. Kan barim puji. Amen dolo ke hala ta so traditional folk dance ta. Dimasa atum pulo kopine kekan doji. Boro atum pulo Bagurumba pu doji. Amen dolo ke traditional. Seta non abangke rong asar atum amen avepin pensi kachebok chu. Labangke asalo itum chekeng namde chepji. Lasi rong asar atum aphan choningrilo. Nangtum a traditional amen abangke prapjin padonoi. Lasi jong nangtum rong thekthe pulo tangte la ser van kep abang endem. Kesung thangta avelo. Amen si nang ente. Bang panchayat pu, bang panchayat pu dolo. Bang atum a traditional lo. Panchayat pu ke amen lo ente. Seta itum ke dak ke ser van kep pu ta itum ta ser van kep pu ke amen lo. Karbi atum amen lo. Bang Dimasa atum ta dolo. Khasi atum ta Dorbar Shnong pu dolo, Garo atum ta kopi nangte ho, Aking Nokma pu dolo. Lasonsi dolo, kaprek kaprek atum ta. Songkho Dilgapa. Oh, lasi Garo. Ilitum ta amen, ida bangso amen kepadoji aphansi kedamtang Parliament la kopi a commission nangte, standing commission mo ente. A standing committee led by Mister Sharma. Oh. Halaso Sharma akopi do, halabangso a number abangke nangtum jongsi long thekthe pulote la Parliament along laso amen abangke 223. Laso a number along pen nangtum non Google along search te nangtum longji, hadak ta ser van kep pusi tokponlo. Seta itum Karbi Anglong atum abangke accept thekthedet. Pi apotlo ning hang hadet. Servan kep pu ke hedi, non le kapinchong ta lilo. Lake non pini pen ale aphrang pensi kedo lo. Ante aphrang pen kedo apot pi apot che alanglitum chekrong haihedet Karbi atum. La Karbi arong asar atum ta chekrong haihedet pi apotlo. Deng haihedet pi apotlo. Aphrang pensi kedo lo la. Nangtum traditional village committee pu ke aphrang pen nangtum ilitum aphusar pen le la kapedo kali je pen de lake. Lake panchayat ta, lake traditional village committee lo lake. Kalang. Panchayat ta. Amen lo. Hala itum abang kali anta, lake hala keche atum. Elo nang amen do-etlo. Amen do-etlo abang ke. Kalang. Panchayat pu. Panchayat kalang. Itum pulo amen do ke. Traditional pu ke amen kali lake. Lasi laso. Kopi a-traditional pu na julo pute nangtum kopilo sarong ponte. Kali ma sir? Amen do-i ante. Non ke amen ave. Kopi amen lo kedo ta, kan traditional village council pu. Village ta rong. Te rong ta amen do ke, Singnar rong puji, Timung arong puji. Te kopi a-traditional lo. Hala abang pulo rong asar atum non ta research sedet piso ingsai damdedet. Ingchap damdedet. Lasi labangso prapjin pen alangtum aphan choningri pade krim lo, nanglitum kopi a-traditional amen a-tradition si ke-irji ma, irsera oi, lake nelitum tovar nangchohong dinglo, jongsi ir thekthe, servan kan cholo pote, mi-ong cholo lo. Seta a-traditional ave, pen ke abang ke lake itum rat aphan pamanghu nangnelo. Karbi atum tradition ave pu abang e puno dak ke lake. Lahenlo ke. Lahenlo. Lapen la servan kep pu ke lake ilitum APHLC jongjong aphan ale kali mati. Ilitum ne ke-ir ta kali ke. Oh. Bang ha recho akai pen ti. Lake APHLC atum si. Bang ha recho akai lo itum pirthe itum Karbi atum nangklanglo pensi labangso a-servan kep ke nangpinchonglo. Ilitum. Pini sar J I Kathar le servan kep kepinchong kali lake. Pina atum J I Kathar si pinchong vangvang puji. Seta J I Kathar sar le pinchong vang. Ahok pen abang ke, labangso alam abang ke BJP atum non ilitum aphan nangpu ta lalo, servan kep pu ke aphrang pen ta dolo, seta paklang thek abang avedetlo, ilitum asar J I Kathar pensi, laso servan kep pu sitame alangli ingho pen ningjelo peklanglo, amatsi BJP atum abang ke, APHLC atum si paklang pen apot, lake APHLC atum akam lo lapen latum si lake aning ehanglo pusi hala rong asor atum aphan abang ke kethan parlin rong. Amatsi laso along ta hala BJP kekroi arat atum abang ke lake APHLC atum akam pen apot itum labang ke anu nangne pusi de kroi ronglo. Seta laso alamthe ilitum ipaklang. Mane aphrang me dotang bon non kepaklang thu abang ke ilitum APHLC atum dele rong rup chokim lisa. Or lake Karbi kedo-an atum aphan. Ilitum ajongjong aphan ale kali mati lake. Rong kemesenji aphan. Ilitum akhei along kemesenji aphan. Neli aphrang pen ta Karbi atum aphan, rong asar atum aphan advice bomlo. Je na ilitum jongsi servan kep pu chepaklang tongte te itum aphan panchayat nangbikok po pu ne aphrang pen ta pubomlo. Kalanglo. Athema government atum ke bang nanghong dingdedetji. Development akam keklem nangji. Apot bang development keklem nangji pute grassroot level development keklem nangji ha rong pethe pulote anke hala kopine do nangji hadak rong. Komat nangji a-committee do nangji. Kalang. Anke a-committee keridam amatsi ilitum amethang si lake keludunlo. Kalang, ilitum sir. Servan kep pu chipudun haihedet ke keludunlo lake. Kalang. Amat bang hala keche atum ke avarsai longloklo. Avarsai longlok pen servan kep kapavedet, Karbi a-tradition kapavedetji aphansi non panchayat si traditional village council committee pu nangputhulo. Bang mo halatum aphan rong asar atum arjupo. Bang hadak ke bang chief secretary atum bang arjupo. Nangtum kopi a-tradition lo pulo tangte. TVDC pu ke lake tradition kali pulote pilo si thakpo. Amen kopilo nangtum kiki pulote. Kali ma sir? Bang non isi alam lo panchayat pu ke bang amen do-etlo. Te Karbi atum a-panchayat kopilo? Servan kep pulo. Bang kopine do-ilang pulote nangtum irnon. Laso, sir, non ke avedetlo ke. Laso alam abang ladak constitution along amatsi dolo tiho. Constitution neli non kepur lote der oji mene, 243. 43. 243 kecheng amat lo ho. Kelong. Kali K along ta. M, M along. Ekdom kecheng, kecheng along. M, M ta avelo. 43. 243. 229 lake. Ya, 220, 343. 43 dei. 239. Ala apo, apo, than po le aphrang nang ta ilitum. Than, 43 lo, dak yo. 43 lo mari dak. Dak. Ya, D along ti yo. Ladak D along, 243 D along. D along. Ladak amen ni pulo ke yo. Amen nangtum methang le chi-irnot pu ti yo lo ko. Ajat amen tame pu. Nangtum methang amen pu pu. Ada tradition pu ke lake Ingraji alam lake, amen kali lake. Amen kali. Itu lo ya, oh, lake. Ba nang non kedo kangbura atum. Nanglitum aphusar atum Ingraji thek-o ma. Nangtum rong pen Ingraji lok ke ningje ma. Kali ante. Nepo ta Ingraji ningje-o-e. Dak to ang ti. Nepo ta Ingraji ta thekthe. Lasi halaso itum aphansi avarsai nangkipilo constitution ke. Latum. Dak pulo panchayat means an institution. Lake thapu. By whatever name called. Self. By whatever name called. Nang jat amen tame. Akimi le kasi, kaselam nangji kali. Aphrang pen kedover abang. Self government pulo ke. That is self government. Self government. Lake, ladak pulo self government. Self government is constituted under Article 243B for rural areas. Lake. No, no, ke, rong aphan ke. Rong aphan lo ti lake. Rong ajo aphan lok lo. Ante la, kopisi ha eta jongsi. Itum aphan avarsai nangpi-etlo, nangtum amethang amen chipi tame pulo. Ante pi apotsi chipi haihedet. Non anke lata farm kuisong pe he. Oh, lata non itum le kepinchong ta kali. Hala komatne kangbura le kepinchong ta kali, komatne kangbura, komatne aling dokpo le non kepinchong kali. Aphrang ho ti ho. Itum thekdunde lang. Kalang. Ningkan suri aphrang si la kepinchong. Kalang. Kopi apotsi nangtum la ningkan suri pen aphrang me kedo apot chibi haihedet, ningje haihedetlo Karbi atum. Amat nanglitum Mikir okora pu ahok lo pu achekrongdun kangtung ma. Lasi non itum si neli Karbi abang ke lahenlo. Itum Karbi Anglong along kacheplang ta sabo prekjek lo, itum traditional, well, la customary law kangduk ajok lo. Laso kepangduk abang ke lake Bongo Sena lapen RSS atum ke klempiklo, klempik kali klempu hila. Seta isi alam abang ke ning ke-oi dam abang ke isi organization lo tangte thekser atum si organization ta kachari ponlo. Thekser atum si organization kachari ponlo. Organization office ahem si kabisar pu abang ke lake customary law karkam. Karkam lo. Lake rat aphan pilo nangtum kethan. Kalang neli kevangjilang, kevangjilang ave aphan. Oh, ave aphan pilo than. Non constitution along Sixth Schedule itum aphan nangpilo. British atum si itum aphan nangpilo ke lake. Lasi labangso a customary law kepangtang pulo tangte rong asar det kali arpu kedo, ilitum thekser atum ta kacherap tu nai kedo. Seta pini arni klemkle si amena office along hangdetpo, komatne aphan kidnap po, komatne aphan thekpo, komatne aphan ke achu ingtippo, komatne aphan ke sandam thorpo. Hala ke itum a customary law tang kali. Customary law aphan kapinrem, customary law aphan kelangrok, customary law aphan kapangduk si itum ketheklong rong. Rong asar atum aphan kelangrok means customary law aphan kelangrok lo. Rong asar aphan, rong asar aphan non isi alam lo dak ne sar aphan anong la pathan sunang he. Rong asar atum non organization alangtum nang klempo. Rong damlo pulo tangte hadak organization ateng le kasuli damji kali ke. Bisar kindar ta rong pini pulo tangte rong asar si bisar pu kada rong damlo te. Lasi laso ateng si nangtum society along kepame aphan klem nangpo. Rong kosonsi kachukim ma ke organization atum ta response kitu. Kali ma sir? Lasi ilitum asar aphan kitu si neli pathan abang ke non organization atum lason keklem me ma heno ma la rat aphan klardak pen kepathanji kitu si alangli pen kepathanji aphansi neli chuningrilo. La neli customary law. Kachini ke organization pulote lake non aphi alam, non ahut alam. La non ningkan ko-an ne angbong, laheihui si itum organization selam. Ako organization atum jongsi bisar un pulo tangte, kabisar nangtum bisar un pu a-law konatlo. Chepeklang non. Konatlo a-law kedo. Customary law along, Karbi a-customary law along ketok do ma? Ave. Je Karbi student atum bisar un pu konatlo ketok. Rat aphan bisar un, theng un, punishment pi un pu konatlo ketok kedo. Lake nimhok ta ave. Lake ha rong asar atum kabisar, rong asar atum ke bang ke ajakong dolo, athema itum Karbi atum si kachekroidunlo rong asar atum lason klem un pu. Hala helo law lo. Hala helo law lo, lapen rong asar atum klem un, habe atum klem un pu ta hala law lo, lata customary law lo. Customary law pensi law kemanlo. Customary law pura ingnek choi nangnelo. Customary law la non kedobom laheihui a-law aphrang ke customary law si dochotlo aphrang ke. Hala customary law pensi law non kedobom a-law kapinchonglo. Lake hala law along ketok do laheihui alam ta. Lasi KSA atum aphan, ilitum aphan ka, nanglitum bisar tame pu konat a-law lo kedo. Vannon, nangchepeklang non. Ave lake. Lapen KSA atum kali, chot kali, ha organization akaprek ta. Kaprek organization. Kaboi kabisar un pu konatlo do, hala arloso atum ta pini achu kangtip pini akam ke. Konat a-law pen lo keklem la. Kemesen si klemlo mene ahok pen ke, ahut pen ke. Seta la, kadokave le heme, kahenopet le keklem kali. Seta lake, a-law avelang lake. Law ateng pensi itum det kachariji, det chepemesenji pulote law ateng pensi suli nangji. Law ateng pensi dam nangji lake, ne kadokave atum aphan ta choningrilo lake. Law pen kali, ining hang ateng pensi klemjam pulote Karbi arat ke kevirlo lake, lapu ke cheplang lo lake. Ahok lo. Non lasi, neliphan nangpulo de, non neli halaso a-subject ako damthupo. Ye, Bongo Bhumi pu ke arjudaklo pu bodi aja atum pu. Oh, kabai. Arjudaklo. Arjudaklo baru. Nangtum moheta pulo. Chechakdaklo ma nangtum. Ha? Chechakdaklo ma. Labang le chemathatha. Non si kachechak kecheng la. Bang kachechakdak atum hala Tripura asor ke. Hobatlo si non kachingthur ke halatum. Non anta un-elang. Lapen Barak Valley asor non. Halatum non anta chechakdaklo seta halatum non anta chedan un-elang halatum. Chesong un-elang non anta halatum. Son dak thaksi along kaprek kaprek ta dolo. Non Hojai district di. Hojai district. Karbi Anglong lo ke la aphrang ke. La aphrang West Rongkhang, kali, Rongkhang Moja pu, West ta kali. Rongkhang Moja pu ke la aphrang ke. Lapen kejutsi amojadar ta Tur-er Mojadar pu ke ante. Tisso monit ke la. Tur-er Mojadar ante. Ante hala Hojai Karbi Anglong non halatum a-MLA masi pu, a-MLA amen pu miyong te. Krishnendu Pal. Kali tidak Hojai apa? Siladitya. Siladitya masi TV along kaningjelo. Hojai district ke 98 ke 89 tu. 89% ke ingtan pen kevang atum si dak nangkedo pu. Ingtan pen kevang si halatum pu. Ingtan pen kevang mane matlo. Bengali saisi lake. Non halatum si ahemphu. Nanglitum arjudak lagi. Bongo Sena arum si non kedolo. Arjudaklo. Chechakdaklo halatum. Chechakdaklo halatum. Ne chini. Hala Dongki arong avedetlo ke di. Avedetlo. 32 village, 32 families do, non four families avelo ke di hadak do. Lapen ke lason thakthaksi hala kopu meyong te hala, apu anatthu, kedo la Karbi do anatthu, Longka anatthu. Kaki lo. La, Borboha. Borboha, Kandura. Latum kopilo non kepho. Nanglitum arjudamnon. Phobat, phobatlo ke ante. Kalang, kalang. Ajo rot ke sedang, neli mata theklong lo ke ante. Lapen hala along North, along amen te teni thudetlo. Hala ke April achiklo, April 19 majok. Ajo amat bang Karbi arong piphuk damdak ke di hadak kebi. Ante laheihui, halatum ke phobat ha, halatum ke phodak la halatum abangke. Arjudak chot kali halatum abangke. Non itum abang ke pu kecheng la. Itum arecho non ke Pal amonit, Bongo Sena amonit. Non ke kali pu nangtum putha. La, dak, paragraph la, Sixth Schedule along ketok do. Sixth Schedule along. Ilitum Sixth Schedule komantu lo, bang got larphak. Halaso larphak pen ajok. Non ke HAD minister ajakong, CEM ajakong parthemu. Themu, kalang. Kalang. Ason pen ke, ason mane la, a-area alam abang. Kalang. Karbi Anglong area pini ne alam abang alangli HAD minister ajakong themu. Ale dak kipu ke jo. HAD halatum commission selampo, Sixth Schedule paragraph 14 along, paragraph 14 along. Ladak kipu. Tulong. The report, hala commission selampo, commission atum pupo, commission atum pilo ma pupo, lata ako dak pu, do dua hala commission atum pilo klem nangji. Commission atum keklem nangji, halatum C, C, D, E, F aputhak commission atum lang nangji. C ke create a new autonomous district. Autonomous district akimi keselamji aphan alanglitum kam klem unji hala HAD minister. Increase. Lapen increase the area. La autonomous district a-area pethe muchotji pusita Sixth Schedule la HAD minister si ningjeji. Kalang. Lapen ke unite two or more autonomous district or parts thereof so as to form one autonomous district. Bisar alam non itum Karbi Anglong a-district pavedetpo, amat Dima Hasao a-district peduchotpo. Amat Dima Hasao a-district along Karbi Anglong pelutdunchot kan he. Non pelutdunlo. Hapu Langkircha, Langkircha nathu hala kopi akhei pu miyong dah dah do? Sakachep. Sakachep atum. Sakachep atum area an ke hala Welfare Council along halatum Dima Hasao alongsi non kapelutdun. Tar mane hala Khanduli adung Langkircha area an ke non Dima Hasao alongsi dolo. Lata non daksi do lake. Lapen ke ako unite, F along abang ke alter the name of any autonomous district pu ta dothulang. Double F abang. Amen ta lardetji pu. Lapen define the boundaries of any autonomous district. D ta, G along ta. Ladak laso alam jasemet E D E F abang si dei. Hala E D E F hadak an. La double F abang kalilang, G abang kalilang. Labang non E D E F. E D E F an. E D E F an adang apethe kapibi lapuson. District adang apethe kapibi lahei alam. Paragraph 3. 3. Pilo paragraph 3? La subparagraph 3, subparagraph 3 ladak aphan lo jo, la subparagraph 3 ko di. Paragraph 1, subparagraph 3 aphan lo la 3 pu do pa ya. Governor. The governor may by public notification today. La commission selam tame pu ya. Commission to inquire, anke commission atum a-report nangpipo. A-report nangpidet lote, hala abang lo a-report baru nangpipo. Jat a-report ta nangpipo. Labang ke ason kaprek lo, hala ke commission si klempo. Name minister pilo, HAD minister pilo klemdunpo. Alangli pulo, alangli ke the legislature of the state by the minister concerned, together with an explanatory memorandum regarding the action proposed to be taken thereon by the government of Assam. Dei, government of Assam, kopima keklem nangji puke HAD minister si tokdunji. CEM ke kachepudunji athai ave. Ajahak atum pulo CEM si all in all pulo. All in all, la, kali. La hesa. Ya. Na interrupt dun der nama di la nani jong chokpo la BJP atum kipu bang hesa. CEM aphan arjuje te klem un-e pusi kaningje la. Ulta lo, ulta lo lake. Ulta lo lake. CEM aphan bang order piji lake. Oh. Athema hala cabinet along meeting ahut ke CEM labang avedeji. Avedeji ke. Ang hedi ke. Avedeji. Ako lata ison do political alam. Jongsi a CEM bang ta abang ke apa, a party kaprek amonit pulote ahok lo labang ke chepangthang dun oipo. Pio pulo nephan. Dunji. Non itum a CEM kopine ningjedun hai ma, ada. Hai helo, hai helo. Lake, lake kroile nangchikroidunde pu hai ma alangli. Hai helo. Pu hai hedeji. Athema halabangso HAD minister ke bang Amit Shah pen order si vanji abang ke, arlo pen. Kalang. Arlo pen Amit Shah pen order vanji. Amit Shah si itum a Chief Minister aphan pipuji. Chief Minister si itum a CEM aphan pipuji. Itum a CEM abang Chief Minister along kroikre pu unji ma. Un-elo. Un-elo gente lake. Lahelo, lahelo keklemji abang ke HAD minister si klemji. Ladak ketok do. Ladak together thereon. Lata aphrang ke, aphrang ahut ke lata de. 1995 aphrang ke, with the recommendations of the governor with respect thereto pusi ketok. Governor si klemji pusi hadak ketok. 1995 aphrang ke. Non ke kali sidha Assam government si klemji pu non ke. Governor klemji pu asonte, governor ke alangli discretionary power do ke di. Governor, Assam government alam arjuje pin ta alangli akeme alam dak klem un. Klem un. CEM pen chingki amat klemdetji alangli. Seta non abang ke CEM le chingkiji athai ta avelo. Non governor amethang si klemdetji lake. Yo, dak ketok do ti lake. Lahei ahut le, ili ningjedun thap chehokdun thap nangne. Alo le lang peme peme tu. Lata, da, aphrang la governor si klemji pu athai non ke government of Assam si klemdetji pu jera ketok. Government Assam si klemdetji. Government of Assam along mat lo kedo ante hadak ke. Kedoji ke CEM doji la, Chief Minister doji lapen Hill Area Minister ta doji. Ante laso ateng pulote dak Tuliram Ronghang ke ladak ke asap ta. Ajakong ave. Ajakong ave, sir. Ajakong ave. BJP a IT cell pen dak lo BJP lo a leadership atum an abang ke. Tuliram an arjuje te dak HAD minister le do sitame dak ajat akam ta Sixth Schedule area nangklem un-e selang itum itum. Oh, area nanglar bithak ko. Oh, dak lasi un-e. Constitution. Non ta lasi bang angthin chepethedet si, habo thalangso anar jam dunlo kente. Oh. Hadan ladak angke Nagaon district pu nangpudet lo kente. Lapen non han Dolamara ta klem pu ke ja. Amen la commission ta non seng-et lo kente. Kalyan Chakraborty ke ante chairman. Ante. Kopusi itum mathadun krang nangne aso alam. Seta ne aso Assam pulo. Ako puthulang. Jongsi a CEM jongsi, ilitum a council jongsi, regional party arideng si do pu asonte, la abang ke lake chokji lake pudun hai pu la abang ke. Arju ke arjudun longji mati. Amit Shah le pusi ta kaphere abang kali det pu ke lake. Prime Minister le pusi ta kaphere abang kali det pu ke, dak regional party pulo tangte. Lahelo alam abang ke, Karbi atum matha krang nangne. Mo ipi edet birdet aphi oira pu ha ningkan 100 aphrang la pule komarli pu cheta chipudun chot ke ala ali avelo. Kalang. Si kado yana choro lo pini nanglangdun atum aphan sitame, lasi customary law alam ta itum pangtang nai, customary law aphan ta itum respect pinai, man pinangji, ipinai komatlo. Rong asar atum det kali responsibility ilitum social organization along thekser thekser klem atum ta man pinang, social organization keklem atum si customary law kepangtang along karjap ni atum lo. Seta pini abang ke karjapdunji kali customary law kepangduk pen mena angbong si pini chejong nangkok asonsi itum chetheklong. Lasi rat aphan ili choningrilo, social organization aphan choningrilo, labangso kabisar abang ke itum rong asar pen customary law along le itum kepangtangji aphan itum klem nang. Ladak ke itum Sixth Schedule area pu chipuran ke itum ale ave. Itum Sixth Schedule kepaphuklok akam abang ke itum klem nangnelo. Nangli jongsi pini bisar det pulo tangte customary law kepaphuklok ente. Nangli jongsi office along hangdet, komat arong pen asar thap office along vandet kabisar. Ahem pen vandet po rodak si kabisar puke lake customary law alo along ta ave. Nahok alo along ta ave lake. Si authority ke lake customary law, rong asar atum along si authority do. Lasi bisar kindar abang ke, ilitum ta chepangtang nang, ilitum arong chepangtang nang. Pini labangso a Sixth Schedule kepangtang nai ke rong asar atum det kali, ilitum ta responsibility do pu abang ilitum ta anuttin ta chechini rep nangpo. Lasi kado ina choro lo, lasi pini labangso live nanglangdun atum an aphan tame labangso a video abang nangtum share piktha lapen rat along pale piktha pusi nelitum nangpachininglo. Pini choro lo, itum asar J I Kathar, alangli ICTR Karbi arat aphan pini klardak pen kopi apotsi arjudaklo putame alangli pen paklarlo, lapen Sixth Schedule along kopi pusi tradition along amen pavedet si itum TTDC pu irkoksi lahenlo itum a traditional pu kosonsi labangso alam tame tamasa pen pachini ponlo, alangliphan chorolo, lasi non la adun choro alangtum, Lumbajong president akehai David Kathar sitame ilitum along the chinives tame lam nangpaklangdunlo, pen alangliphan abang ilitum apor abang dure chetlo, lasi kaprek arni alangliphan ta ning oi-ipin pen, kaprek arni si ilitum apor report supo, alangli Evenus Ronghang, APHLC along Assistant Organizing Secretary, alangliphan labangso talk show ahongjai along nangchetonglo aphan, kachoro pajir ponlo si kadokave aphan choro si pini ongve, mane non anerlo arni kangsam labangso a-talk show abangke la-ansi ilitum rimit cheklo, kardom. Kardom.